message for today is entitled, You Are Sent. ชื่อของคำเทศนาในวันนี้นะครับว่าท่านถูกส่งไป Okay. So in here, let's begin reading the 2 Kings chapter 5 verses 1, 2, and 3. And friends, we will be learning who are the characters of this story and what are their characteristics. นะครับก็ขอให้เราได้มาอ่านในพระธรรม2ของกษัตริย์บทที่5ข้อ1ถึง3และเราจะรู้ว่ามีใครบ้างนะครับที่เป็นตัวละครในเรื่องนี้ Here, I will read to you the verse 1, 2, and 3. Now Naaman, a captain of hosts of the king of Syria, was a great man with his master, and honorable because by him the Lord had given deliverance unto Syria. He was also a mighty man in valor, but he was a leper. And the Syrians had gone out by companies and had brought away captive out of the land of Israel a little maid. And she waited in Naaman's wife. And she said unto her mistress, Would God my Lord bear the prophet that is in Samaria, for he would recover him of his leprosy. นะครับในข้อ1ถึง3ที่กล่าวว่าฝ่ายนางมันเป็นแม่ทัพใหญ่ของกษัตริย์อารัมเขาเป็นคนสำคัญของเจ้านายและเป็นที่ยกย่องนับถือพระองค์ทรงพระผู้เป็นเจ้าประทานชัยชนะแก่ประเทศอารัมทางเขาและเขาเป็นนักรบเก่งกล้าแต่รบเรือกองทหารรูปร่างและ Wali kasunod na. Ako'y tuhat sa mga turuan pa. Hindi ko tijing siya. Nabi ko kay Wali na ng Mother's Day. Mother's Day. Now, friends, we have our first character. We have Little Maid. It was in verse 3. ถ้าเราดูในข้อ3นะครับเราจะเห็นเด็กหญิงนะฮะ Okay, this little maid, friends, she was a captive. She was a slave. In a commentary, it says there, she was forced to serve in the home of the commander. นะครับถ้าเราดูหนังสืออธิบายนะครับเขาจะอธิบายว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ก็คือโดนจับเฉลยศึกแล้วก็ถูกบังคับรับใช้ในบ้านของนาง Also, little maid knows that he knew that Naaman and his wife worship gods. นะครับและเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ทราบว่านามาและภรรยาเขาก็นมัสการบูชาพระต่างๆ And in verse 3, that little maid knew that Naaman has leprosy. และเด็กผู้หญิงคนนี้เขาทราบว่านามาเป็นโรคเรื้อน But as Christian friends, little maid is a good example to us. นะครับแล้วสำหรับพี่น้องคริสเตียนเราทุกคนนะครับเราเห็นว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขาเป็นแบบอย่างที่ดีมาก Why? ทำไม Because she was a slave? เพราะเธอเป็นทาสเหรอ Friends, imagine she was forced to be there in Syria from Israel just to be a maid. นะครับเธอถูกบังคับนะครับโดนจับตัวเฉลยเพื่อไปรับใช้ที่ซีเรีย But friends, in verse 3, it says, And she said unto her mistress, Would God my Lord bring the prophet that is in Samaria? But she forgave, and she even helped Naaman to heal his leprosy. นะฮะเราเห็นว่าเด็กผู้หญิงคนนี้แม้ว่าถูกจับเป็นเฉลยต้องพลาดจากครอบครัวจากบ้านมาแต่เธอก็ยังให้อภัยและยังให้ความช่วยเหลือนะ Also, little maid has a sharing heart because he shared that I know someone can help him. I know there is someone in my country. นะฮะนอกจากนี้เธอก็มีจิตใจที่แบ่งปันเธอก็บอกว่าเธอรู้จักคนที่สามารถช่วยนาง And also, friends, little maid has believing heart because he believed that somebody in her country, which is her God, can help heal Naaman. She has this believing heart. นะครับและอีกอย่างก็คือเธอก็มีจิตใจที่เชื่อมั่นเธอเชื่อว่าผู้เป็นพระเจ้าพระเจ้าสามารถรักษานายของเธอ As Christian friends, we need this three: forgiving heart, sharing heart, and believing heart. นะฮะสำหรับคริสเตียนทุกคนก็ต้องมีจิตใจแบบนี้ก็คือเป็นผู้ที่ให้อภัยเป็นผู้ที่มีจิตใจแบ่งปันและ
มีผู้ใจที่เชื่อ And we are done with the first character, which is little me. นะครับนี่ก็คือนะฮะตัวละครของแรกในเรื่องนี้ Now let's go on to the first one, friends. It says here, Now Naaman, captain of hosts of the king of Syria, was a great man with his master and honorable, because by him the Lord had given deliverance unto Syria. He was also a mighty man in valor, but he was a leper. นะฮะเรากลับไปดูข้อหนึ่งนะฮะบอกว่าฝ่ายนามันเป็นแม่ทัพของกษัตริย์อารามเขาเป็นคนสำคัญของเจ้านายและเป็นที่ยกย่องนับถือเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานชัยชนะแก่ประเทศอารามผ่านทางเขาและเขาเป็นนักรบที่เก่งกล้าแต่เป็นโรคเรือ Okay, Naaman was captain of the host of Syria. He was a great to his master. He was honorable. He was a mighty man, a fearless man. นะครับเราเห็นว่าเขาเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นผู้กล้าเป็นคนที่มีตำแหน่งนะครับบรรดาศักดิ์มากมาย Because by him Syria was blessed. เราเห็นซีเรียนะครับประเทศของเขาได้รับพรจากตัวเขา But friends, he has a leper. He is a leper. เขาเป็นคนโรคเรือ This made us realize that whatever we have in our lives, even if we are the king, we are the master, we have a lot of riches, เราเห็นสิ่งนี้มาสะท้อนให้เราเห็นว่าไม่ว่าเราจะมีตำแหน่งอะไรในโลกนี้ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ที่มีตำแหน่งสูงสักดิ์ไม่ว่าเราจะเป็นพระมหากษัตริย์ไม่ว่าเราจะเป็นใครมีทรัพย์สมบัติมากแค่ไหน when we are sick, we are just nothing. ถ้าหากว่าเราป่วยเราไม่เหลืออะไร Just like Naaman, look at him. He was a fearless man, a mighty man. But what happened? He has a leper and he cannot do his duty because he is sick. นะฮะเราเห็นว่านางมันนะครับเขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากแต่เขาเป็นโรคเรื้อนเขาจะไม่สามารถทำหน้าที่ของตนได้ดีที่สุดเพราะเขาเป็นโรค Okay. Now, when the king of Syria, earlier I said that little maid helped them. She said that there's somebody in her country that can help Naaman. นะฮะและเราเห็นเด็กผู้หญิงเนี่ยคนนี้เขาก็บอกว่ามีคนหนึ่งที่ประเทศของเธอที่สามารถรักษานางมันได้ When the king of Syria knew about it, he wrote a letter and said, "Go there. I will give them the letter. I will let them know that you will go there in their country." That letter is from the king of Syria going to the king of Israel. นะฮะและเราเห็นนะครับว่ามีนะฮะจดหมายจากกษัตริย์ของซีเรียนะครับส่งไปถึงกษัตริย์ของอิสราเอลว่าเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากผู้เป็นราชการ So Naaman prepared the gifts, which are 10 talents of silver, 6,000 pieces of gold, and 10 changes of raiment. นะครับเราเห็นนะครับว่านางมันเขาก็เตรียมนะครับของบรรณาการมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินทองเสื้อผ้าได้ไม่หมด So they went there. The letter was sent there. So in verse 7, friends, as soon as the king of Israel received the letter, นะครับและในทันใดที่กษัตริย์อิสราเอลได้รับจดหมายจากกษัตริย์ของ he was so angry. เขาโมโหมาก He even tore his robe. นะฮะท่านก็ฉีกเสื้อผ้า And he said, "Oh my God, can I heal him?" นะฮะกษัตริย์อิสราเอลบอกว่าเราเป็นเจ้าเหรอเราจะไปรักษาได้หรือ And the king of Israel said, "They are trying to pick a quarrel with me." นะครับกษัตริย์อิสราเอลบอกว่าเขาพยายามที่จะปลุกเรื่องพยายามจะหาเรื่องกับเรา But in verse 8, friends, it says here, when Elisha, the man of God, heard that the king of Israel had torn his robes, he sent him this message: "Why have you torn your robes? Have the man come to me, and he will know that there is a prophet in Israel." นะครับถ้าในข้อ8บอกว่าเมื่อเอลิชาคนของพระเจ้าได้ยินว่ากษัตริย์อิสราเอลทรงฉีกฉลองพระองค์ก็ส่งข่าวมาทูลพระองค์ว่าทำไมฝ่าพระบาทจึงทรงฉีกฉลองพระองค์ขอส่งชายคนหนึ่งมาพบข้าพระบาทแล้วเขาก็จะได้รับรู้ว่าผู้เปิดวจนะคนหนึ่งในอิสราเอล
So when Elisha knew that the king of Israel was angry, he said, "Let them come. Let them come to me. Let them come here in our country." เมื่อเอลิชาทราบว่ามีเรื่องที่เกิดขึ้นกับระหว่างซีเรียและอิสราเอลเขาก็บอกกับอิสราเอลว่าให้เขามาหาพระองค์เพราะเราจะได้รักษาและคนทุกคนจะได้รู้ว่ามีผู้เป็นพระวจนะในอิสราเอล After that, friends, Captain Naaman went to the house of Elisha. จากนั้นก็นามันเขาก็เดินทางไปที่บ้านของเอลิชา When he arrived, he stood at the door of the house of Elisha. แล้วเขาก็ยืนเคาะประตูที่บ้านเอลิชา But in verse 10 it says here, Elisha sent a messenger. Elisha didn't show up. Elisha sent a messenger unto him saying, "Go and wash in Jordan 7 times, and thy flesh shall come again to thee, and thou shalt be clean." ในสิ่งที่น่าสังเกตคือเอลิชาไม่ได้ปรากฏตัวให้นามันเห็นเขาส่งผู้รับใช้ของเขาไปพบนามันแล้วบอกว่าให้นามันลงไปอาบน้ำในแม่น้ำ7 ครั้งแล้วจะหาย So the reaction of Naaman, he was angry too. Imagine, he traveled so far, and then when he arrived in the house of Elisha didn't show up. นามันก็รู้สึกโกรธมากเดินทางไกลมากมาถึงบ้านของเอลิชาแต่สุดท้ายเอลิชาก็ไม่ปรากฏตัว If we are in the situation of Captain Naaman, what will be our reaction? ถ้าสมมติเราเป็นนามันเราจะรู้สึกยังไง We traveled so far, and then when we arrive, เราเดินทางมาไกลมากพอมาถึงแล้ว no one showed up. ไม่มีคนที่เราหาปรากฏตัว And he said, "Why in Jordan River is very dirty." นามันก็บอกว่าจะไปอาบน้ำในแม่น้ำจอร์แดนมันเป็นแม่น้ำที่สกปรก In verse 12 it says, "Are not Abana and Pharpar, rivers of Damascus, better than the waters of Israel? May I not wash and be clean?" So he turned and went away in a rage. นะครับนามันก็บอกว่าแม่น้ำที่บ้านเองมันก็ไม่สะอาดกว่านี้หรือทำไมมันต้องมาอาบน้ำที่นี่ Friends, Naaman has his pride. นามันเขาก็มีความยิงในตัว Sometimes, friends, because of our position, we thought that little things are not for us. อาจจะด้วยหน้าที่ของเราตำแหน่งของเราคิดว่าสิ่งเล็กๆมันไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำ Like Naaman, he expected that when he goes to Elisha will do miracles, and then his leprosy will be gone. นะครับนามาเขาก็คาดหวังว่าเมื่อมาถึงบ้านของเอลิชาก็จะมาเสกเขาแล้วก็ทำการทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วเขาก็จะหาย But let's move forward in verse 13. It says, "And his servant came near and spake unto him and said, My father, if the prophet had bid thee do not some great things, wouldst thou not have done it? How much rather then when he said to thee, Wash and be clean?" นะครับในข้อ13บอกว่าแต่บ่าวของนามันไปพูดกับนายว่าท่านบิดาถ้าผู้เป็นพระวจนะบอกให้ท่านทำอะไรยากๆท่านจะไม่ทำหรอกหรือยิ่งกว่านั้นเท่าไหร่ท่านน่าจะทำตามเมื่อเขาบอกว่าจงไปชำระตัวแล้วก็จะหาย Our third character is the soldiers of Naaman. นะครับตัวละครที่3ที่เราเห็นก็คือทหารของนามัน Friends, sometimes we need them. The soldiers, like soldiers of Naaman, they help Naaman to decide. Why not to try it? เราเห็นบางทีเราจะต้องมีเพื่อนเพราะเพื่อนเขาจะช่วยเราในการตัดสินใจว่าเราจะทำอะไร They said to Naaman, "Why not to try it, Master? Nothing will happen." นะเขาเป็นลูกน้องของนามันเขาก็บอกนามันว่าลองทำดูสิ Also, the soldiers encouraged him to try. นะครับเขาบอกว่าลองทำดู And they were the support group that time. นะครับเขากลุ่มผู้ที่ช่วยสนับสนุนนามันให้ไปทำตาม In our journey in this world,
Friends, we need support group to keep forward, to keep moving forward. นะในโลกใบนี้เราจำเป็นต้องมีเพื่อนมีฝูงมีคนที่ช่วยสนับสนุนเราในการที่จะเดินไปข้างหน้า Because sometimes there are disappointments, เพราะบางครั้งเราอาจจะเจอกับความผิดหวัง there are discouragements. นะฮะอาจจะเกิดเรื่องท้อแท้ในใจ That's the time that we need a support group that will motivate us to keep moving. นะฮะคนเหล่านี้แหละเป็นคนที่จะให้กำลังใจเราในการที่จะเดินไปข้างหน้า So since there are soldiers of Naaman there who encouraged him to try to dip himself in the Jordan River. นะฮะด้วยเหตุที่นามามีนะฮะลูกน้องมาด้วยและคนเหล่านี้ก็เป็นคนที่สนับสนุนให้นามาทำตามที่เอลิชาบอก So he did. He dipped himself 7 times, เขาก็เลยทำตาม and after that he was healed. หลังจากที่เขาทำตามที่เอลิชาสั่งเขาก็หายจากโรคเรื้อนจริง Friends, Naaman was healed, and so his heart. นะฮะเราเห็นว่านามาถูกรักษาไม่ใช่แค่ร่างกายแต่จิตใจเขาด้วย And Naaman realizes that there is only one God. นะฮะนามาเขาก็สำนึกว่ามันมีพระเจ้าเพียงองค์เดียว It was says in verse 15, now I know that there is no God in all the world except in Israel. นะฮะในข้อ15บอกว่านามาและผู้ติดตามทั้งหลายทั้งหมดจึงกลับมาพบคนของพระเจ้าเขาไปยืนต่อหน้าเอลิชาและกล่าวว่าข้าพเจ้าทราบแล้วว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดในโลกนอกจากในอิสราเอล And Naaman became a believer of God. นะฮะนามากลายเป็นผู้เชื่อพระเจ้า Now let's move forward to the 4th character. นะฮะ We ตัวละครที่สี่ we have the humble prophet Elisha. ก็คือผู้เป็นวจนะเอลิชา Did you remember, friends, that when Captain Naaman arrived, Elisha didn't show up? นะฮะจำได้ใช่ไหมครับว่าเมื่อนามมาถึงเอลิชาไม่ปรากฏตัว And there's a big reason why. มันมีเหตุผลบางประการ Because Elisha don't want to meet the foreigner because he wanted Naaman to meet God first before himself. นะฮะเราเห็นว่าเอลิชาไม่ได้ต้องการแสดงตนก่อนที่นามาจะได้พบกับพระเจ้า He wanted to introduce God first before he introduced himself. เขาอยากจะให้นามาได้สัมผัสพระเจ้าก่อนที่จะได้พบกับเขา Because friends, if Elijah showed up and then they went to the Jordan River together, after Naaman was healed, for sure Captain Naaman will surely praise Elisha rather than God. นะครับแน่นอนถ้าหากว่าเอลิชาพบกับนามาก่อนพาไปที่แม่น้ำแล้วบอกให้อาบน้ำนะฮะเราเห็นว่านามาก็คงจะยกย่องเชิดชูเอลิชา Now friends, we as Christians, we need to be like Elijah. และเราทุกคนในคณะคริสเตียนต้องเหมือนกับเอลิชา We do his ministry, เราได้ทำภารกิจของพระเจ้า but do not claim that it is yours. แต่เราไม่ได้ไปอ้างว่าเป็นของเรา Sometimes we are in that situation, we say, it's because of me, it's because of me, it's because of me. นะฮะถ้าหากว่าเราอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันเราอาจจะอ้างว่ามันก็เป็นเรื่องของตัวเราเอง We forget who God is. และเราอาจจะลืมไปว่าพระเจ้า Just like Elijah, friends, Diyan po sana. let us be mindful that whatever we do in life, we need to acknowledge that Ulit mo first sa- before ourselves. นะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรแล้วแต่ในชีวิตขอให้เรายอมรับว่าพระเจ้าเป็นผู้กระทำ And friends, let's move forward to the 5th and last character. We have the foolish king of Israel. นะฮะและเรามาดูนะฮะตัวละครต่อมานะฮะก็คือเป็นกษัตริย์อิสราเอล Remember when he received the letter from the king of Syria, he was angry, right? นะฮะเราถามว่ากษัตริย์อิสราเอลในตอนนั้นเนี่ยเมื่อเขารับจดหมายจากกษัตริย์ของซีเรียเขาบอกโมโห He was angry because he thought that they wanted some quarrel against this other country. นะฮะว่ากษัตริย์อิสราเอลเขารู้สึกว่า
ซีเรียไปจะหาเรื่องเขา Amin, makapangalan ka sa Ginoo. Step by step ba na siya? He is entitled foolish king of Israel Pareha may yang because silang that's naaman. the chance to introduce Tapos step by God. step. นะครับเราเห็นว่า Kagit na na. อิสราเอลในเวลานั้นเขาเป็นคนที่โง่เขลา He had Alcohol a daw. chance to tell to God, I mean, he has a chance to tell to other country about Nag-milyon na his siya. God. นะครับเขามีโอกาส Sabi ni daw sa kwarto. ว่าพระเจ้า Tapos mga to. พระเจ้าแท้จริง This king of Israel, he doesn't want reconciliation against Syria. Kwarta na แต่ na. เขาไม่ได้ต้องการจะทำ And we are like that. We are like the king of Israel sometimes. นะครับบางครั้งเขาก็อาจจะเหมือนกับอิสราเอล People are asking us, who is your God? And then we say, oh, forget about us. อืม นะครับบางครั้งคนก็อาจจะมาถามเราพระเจ้าของท่านคือใคร Just do your business, เราบอกว่าไม่ยุ่งไม่สนใจหรอก and then I will do mine. คุณก็ทำเรื่องใช้ชีวิตคุณเราก็จะใช้ชีวิตเราไป We meet new friends, บางครั้งเราต้องการเพื่อนใหม่ but we forget telling whose God is. นะบางทีเราก็ลืมที่จะบอกเขาว่าพระเจ้าคือใคร Sometimes we forget our purpose. บางครั้งเราก็ลืมเป้าหมายชีวิตเรา But I know it is not Malapit na here siya from mamanwali. yet. Malapit na siya mamanwali. มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป้าหมายของเราไม่ใช่แค่อยู่ที่นี่ Now, friends, we are done with the 5 characters. นะฮะเราได้ศึกษานะครับตัวละครต่างๆในเรื่องนี้ Let's go back to the first character, the little maid. เราจะย้อนไปดูนะครับเด็กหญิง She was a captive, she was a slave, and she was brought away from her family. นะครับเธอเป็นเฉลยศึกเธอก็ถูกพรากจากครอบครัวจากบ้านเกิด And then she helped Naaman. และเธอก็ช่วยนะมัน Naaman was healed through God. นะมันก็ถูกรักษา Di ba? But Stepping stone. friends, was little maid given riches? เราถามว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ได้รับเงินทองบรรดาศักดิ์ไหม Was she elated to high position like Joseph? นะครับเธอเหมือนกับโยเซฟที่ได้รับตำแหน่งสูง Was she given freedom after that? หลังจากที่นางมาถูกรักษาหายเธอได้รับอิสรภาพ Friends, she was actually forgotten in the end, สุดท้ายเธอต้องถูกลืม and even did not tell her name. นะครับแม้แต่เรื่องราวที่ยังไม่มีชื่อของเธอ She wasn't recognized at the end. นะครับก็ไม่มีการนะครับบันทึกชื่อของเธอ But this little maid made greatness to the family. นะครับเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เด็กหญิงคนนี้เขาได้ทำอะไร Kaya สัก pagtuo อ sa ย่าง iyang ในครอบครัวของ may นาง para sa She iyang didn't know, friends. pagtupod sa iyang mga may mga soldier man to na. She was actually sent by God. นะฮะเธอถูกส่งมาโดยพระเจ้า She was sent there for a service to perform. เธอถูกส่งมาเพื่อทำหน้าที่ Friends, for those who don't know, I am just a visitor here. I'm from Philippines. นะฮะสำหรับผู้เทศวันนี้ก็เป็นคนที่มาเยี่ยมเรา And few weeks from now, we will go home there. นะฮะอีกไม่กี่สัปดาห์เดี๋ยวก็จะกลับบ้านที่ฟิลิปปินส์ And I didn't expect this one also to be your speaker this Sabbath day. นะฮะจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้มาพูดกับเราในวันนี้ But when somebody approached me แต่เมื่อมีคนมาขอ to give a message, ที่จะเป็นบรรพธรรม I said yes. ก็เลยตอบ I'm afraid, but I know that God is there. นะครับแรกๆก็กลัวนะครับแต่รู้ว่าพระเจ้าจะทรงนำ And I'm so happy that we are a lot here inside the church worshiping God. นะครับเราต้องขอบคุณพระเจ้าที่เราทุกคนเข้ามาที่ Sa ทำ loob การ sa ทำงาน tapos ka Now let's dito move on to the lesson of the story. Christian kanila nga maturity ito, is not defined by age. นะครับเราเห็นว่าความรักเกิดขึ้นในการจิตวิญญาณมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพราะเรามีอายุมาก Look at little me. She was a little, a kid, a slave, but she has this willingness of her heart to share who God is. นะครับแต่เราเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ในเรื่องเขาเป็นคนที่พร้อมแบ่งปันพระเจ้าให้กับคนอื่น Also, it is not defined by circumstances, by status, by position, or by fame. นะครับการเจริญเติบโตด้านจิตวิญญาณไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าเรามีตำแหน่งสูงเราได้พบเจออะไรในชีวิต
Sometimes we can be a king, a slave, a prophet. We can be anyone, but it doesn't matter at all. นะครับบางทีเราก็อาจจะเป็นเหมือนกษัตริย์อิสราเอลนะครับเป็นใครก็แล้วแต่ก็ไม่สำคัญ In helping God's mission, friends, ในการที่เราได้รับใช้ในพระเดชของพระเจ้า we may have forgotten like little May. เราอาจจะถูกลืมเหมือนกันผู้หญิงคนนี้ Our sacrifices and efforts may come unnoticed. สิ่งที่เราได้ทำไปแล้วก็อาจจะไม่มีใครสนใจ And the most important thing is we have done our part to the glory of God and not for ourselves. นะฮะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้ทำหน้าที่ของเราเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่ใช่เพื่อตัวเอง But we need to hold on to the promise. We need to hold on to these words. นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องยึดมั่น That someday soon when Jesus will come again, คือเมื่อพระเจ้าเสด็จกลับมาในวันนี้ we can hear these words in Matthew 25:21. เราจะได้ยินเสียงจากพระเจ้าและคำพูดเหล่านี้ในมาทาย It says, "Well done, good and faithful servant." นะฮะในมาทายบทที่25บอกว่าเจ้าผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์และดี May God bless us all. ขอพระเจ้า